Zuna uai, tuiral mek te kha ding hre lo ula, lo lam ula, lo phar ula, in duh leh tah hian lo kal kual ula. An din avanga hnung lama min hmu thei lo pawh khan lo tuar deuh mai rawh u. Min lo zaipui dawn nia thiam zawngin. Cross thiltihtheina chhun enga ka ding ngam lo, ka mualpho ta. Calvary Cross zuna uai, a tuiral mek ka hringnun hi. Min fang zo mek ka lairil hi, chaphang au rawh, thu ka hriat chu. Van khua leh tui, aw, mi chantirtu, ka fak ning naw che, ka chhandamtu. Pumpelh kawng dang zawh ka tum pawn, cross chhun enga ka kal ngam lo. Aw, ka ṭhutna hmun rem tlang sang ber pawn, min pheh chin sa tuarna rum e. Aw, min fang zo mek ka lairil hi, chaphang au rawh, thu ka hriat chu. Van khua leh tui, aw, mi chantirtu, ka fak ning naw che, ka chhandamtu. Hallelujah, amen. Hei bik ram leh phal si lo, thui lo kan khua min sintir a. Ṭawmna nun tawp lovin min phuah, ka bopiltu a phal si lo. Hei bik ram leh a phal si lo, thui lo kan khua min sintir a. Ṭawmna nun tawp lovin min phuah, ka bopiltu a phal si lo. Amen. Min fang zo mek ka lairil hi, chaphang au rawh, thu ka hriat chu. Van khua leh tui, aw, mi chantirtu, ka fak ning naw che, chhandamtu. Hoi tirin cross lam i thlir a, hringnun khawvel zuna uai den, aw. Tuchhun ram hring, mi leng ram zawng, chawlhna ram reng a awm si lo. Min fang zo mek ka lairil hi, chaphang au rawh, thu ka hriat chu. Van khua leh tui, aw, mi chantirtu, ka fak ning naw che, ka chhandamtu. Amen. Awle, Aw Khawngaitu Pathianin tih kha a tawp hla atan kan thlang duh a, kan chairman-in sak hun a ti a. Awle, khawngaiin a lam te pawh han ṭhu leh lawk ila, ṭawng let tur kha kan sawm leh lawk a la ngai a. Tichuanin, englovin ti ang, keimah lam chuan a tawp hla ka hauh tawh lo vang a, kan hun kha dar 1 a ṭan leh tur a nih vangin, a tawp hla, a tawpna kha chu chairman-in lal biakna sawi nghal emaw benediction a tih nghal ni pawn thu hran ni sela, kei chuan ka hauh lo ang e. Awle, tuhin Pu Biaknunga, Hi tieng mi lo hung pek sien la. Ei thuhriltu, thuhrilhai le a bik takin tuta ṭuma ei thupui, ei unau, ei ringtharhaiin an lo hriet ve theina dingin, Bru ṭawng ngeiin tawite ve mi hung let pek ding le mi hung hril pek dingin ei ko nghal ni raw se. Khalekhnima somoi maimoye, khakchangma thong, Isor sabo ringthong. He samo me ni man ke tma na, ari hin moro sing nau. Samo le tma ja, hin ke chung khaphang del ke bai tomo, o ni ma mo te ong ma ya, sam ni ma mo te sam ya, ta ni ma mo te ta ma ya ke ong tomo no. Pholau sarim thap mo tong khe. Au bai no je ba khe ma yo. Au mo ye. Isor ni sabo, samo chung ni man khe. Be tha ke nang to. Abo Isor ni samo se breng sing khe. Muha khe mai mok troi. Au mo ye. Samo le chung be tha nang to. Au mo no. Bo pau ma rau ko. Samo. Ye. Khe o. Ba ri khe nang mon bo ye no. Ebo samo me ni man khe tma nang khe chung Isor khe o, chu ksem khe mkhai hi ya phai mo se no. Ari ye sa o. Au me bo chin mkha se chung hi ya phai ya si khe Isor ni samo chung hi so khe me ya. Aro mi, tini o chin khon chin phai ne zo toro bo chung ba ri si tina ni ma na o. Jesu ong pho, chini chong mon zora, akhe chung mai moi mon zora, chung o zono mon zora, o chung tong sung hau le, Isor ni phola thar chin chio, ba phe me ya, ami, chung mai mon bara, chung chong mon bara, khe, chini mkha ya pha ye, tini o, la chimo krimo, pa, rau no Isor ti ya pha ye, chung, Isor no stera no. Arang khe se bung le, chung no, chu bai la soni, nai soi to mo. Arang mi, zan mai mo himon zora o. Ang le asun om chang o bon bare le ang em chang ne ya hin chong to mon zora o. Isor ni phola thar chung mai chong to khe. A bo bru le tre le, Isor ni phola thar, ba ma ne kroi. Ari ne o. Arang mi, bang mano sawar ko pa sa khe, asu bro somi ko bang ma bal thamo iskoroi painami, pa le sape mia, Isor ni phola thar, mai le khe, mkha hi ye buno ste lai na, tini chung tla, rau ko, mkha tla tui se, ang le tla ba si lam chang le ya ni rau chung tong ni ya, amo ye, broi ko tla ko, pa chung Jisu Khristo ni hayu rau se, arami bini bis ka ho chung hai ye ye ster lai na hi mo rau, sa ye thar o. Akhe chung krimo rau ho, krie nang ya, tini bo so ba chung mai na mo, kau ma zo to su rau no, chini pa rau so bu ho, zan zan to mo zaga chung so bu ho, Abo kau ma kau thero no chung, sakhu e thare ni ma, mkha kra o ni ma rau, sa, mkha kra me rau di si Isor phola thar su te mi ma rau, sa. Aro me, tai bo sa mo, bo kel kang ni sa mo ni ma rau ko, bro tho do tho sni cho, brau mkha kra ye, la chi me kri me ke brau, lama rau prochar khema rau chi se Isor ni phola thar so pha ye, aron chi se saisi saisi la la ha mana so ye, khupo sa ye de, za gui gui bro rau ma ni yo. Aron mi, tawai zo rau ko trai bo si, char pas class cho pore to nai broi sa rau tla sa rau se brau, pai mo ni mo don ri ye, Hallelujah chorus bai khe no thar o sa. Beng jati ole asi khe, brau Nigeria phai mo chi se Isor a tiar la khe a bai sam bang ma ta mo yo ye. Tini o chuno sa khe o. Aram chung bok ye nang ya. Ye. Jati su bai ste suna re chung tong po. Isor ni phola bai chuno a tiar la le. Je ba khe mai mo, tong o. Aram mi. Bo the the ni samo joto saka Isor asirbad ri tho. Amen. Acha. Voituka ei thawlawm ei lak khawm chu cheng 21,178. Cheng 21,178 a nih. Lost and Found Department-a chun thil tam tak el sukhmang an hmu a, Holy Bible, hlabu le rawmawl, scarf, lukhum hai tam tak el a um a, chu chu ngaiven dingin ngen a nih. Inkhawm ṭin hin local PWF haiin mikhuol hai, inkhawmpui ṭhangtuhai po po, thingpui le bei dik tak el an min pak tir ding, min dawn tir ding a nih a. Chuleiin hi mipui ei tam a, ei renga kan taka ei dawn theina dingin ushers haiin an mi remruot ang taka ṭin dingin ei hang infiel a nih. Ei el khawmin a hnung tieng pang hai an ṭin hmasa ding a nih a, inhmaw loin ei hang infiel a nih. Chun hi vawisun dar 1-a program poimaw tak el hmang ding a ni leiin, ei speaker hai kha ngen hang um a, ei hun hang, thlalakna hun hai amanih tia kha hang kei chat lo dingin ngenna hang siem. Ei thu ngaithlak hai chu ei chan chinga hin Pathienin thar takin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Tuhin ei thuhriltu'n hla pakhat ṭinna ding a zuk thlang a chu, dar 1-a program ei nei nawk nghal ding a ni leiin, chu hla chu sak chuong ta lovin, tuhin mipui ei rengin